E aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Nou vwar beach soccer pour konmanse. Dan premye match semifinal Lakoup Federasyon ant klib Stormy Taka ek Beach Boys ki ti zwe yer, se ti klib Stormy Taka ki ti ranport laviktwar lo skor 6-4 e bouz dan final. En reportaz Gervais Dubillon. Dan sa premye tyer, lekip Beach Boys ti sa lekip ki ti pe montre ki zot ti pli anvi ranport sa match. La dan mwens ki 2 minit, refri ti donn en penalti sa lekip dan lenz oranz, ler shot Stephen Lajoie i deflekte lo lanmen defanser lekip klib Stormy Taka. Keeper Leon i gard son kalm e fer en zoli save ki gard skor 0-0. Klib Stormy Taka ti ouver skor dan sa match lo gol Dayen Waro dan 6yenm minit pour fer skor vin 1-0. Klib Stormy Taka ti double zot lavans lo zoli shot Gaël Bristol ki fer skor vin 2-0. Avek 2 minit ki ti reste lo revey, sa skor ti reste ziska finisyon premye tyer. Dan sa dezyenm tyer, lekip klib Stormy Taka ti kontinyen lo menm lelan, lo sa zwe ofansiv. 5 minit dan sa tyer, Dayen Waro i skor son dezyenm gol personnel dan sa match pour met son lekip Stormy devan 3 gol lo 0. Beach Boys ti redwir skor pour fer vin 3 lo 1, ler keeper Rosette i skor lo sa zoli gol. Beach Boys ti reste solid dan latak. Dan 8yenm minit, zot ti redwir skor pour fer vin 3 lo 2, lo gol Roddy Ramkalawan. Stormy ti reponn 1 minit pli tar e repran zot lavans de gol, ler Gaël Bristol i skor pour fer skor vin 4 lo 2. Stormy pa ti ankor fini akoz ankor enn fwa, 1 minit pli tar, Stormy i skor zot senkyenm gol ler ki latet Laira i lob keeper Rosette avek 2 minit ki reste dan sa tyer e fer skor vin 5 lo 2. La Stormy ti al dan vestyer avek en lavans trwa gol lo sa skor. Selman 1 minit dan sa trwazyenm tyer, Beach Boys ti skor pour redwir lekar e fer skor vin 5 lo 3 atraver gol Higrain Kwe. Klib Stormy Taka ti skor pour repran zot lavantaz trwa gol 2 minit pli tar lo gol Glenn Gamatis. E segonn pli tar, Beach Boys ti reponn ankor ler Greg Morel i skor katriyenm gol pour Beach Boys e met skor 6 lo 4. Le de lekip ti bataye dan sa tyer, me ti pou napa ankor gol ki fer souflet final, skor i fini 6 lo 4 pour klib Stormy Taka e fer zot vin premye lekip pour boukte zot plas dan final. Zot oponan pou ant lekip Real Madrid e lekip Sorry. Non, performans, mon ale alaoter. Tim osi in vin pour gannyen. E nou, nou'n zwe tou konman nou kapab. Lenstriksyon coach ki'n dir, nou met ansanm lo laplenn. E mon krwar determinasyon in fer nou ganny laviktwar. Beach Boys in montre en pe rezistans dan dezyenm e trwazyenm tyer, en pti pe kwa ki'n marse dan lekip la pour kit sa lavans? E nou, se pa nou trouve nou annan zis en keeper. En pti git dan dezyenm kar, lafatig in antre. E apre ler nou'n antre, bann zwer in ase eksperyanse, nou kapab tanporize dan trwazyenm kar. E zis nou met gol, apre zis nou defann. Wi, ya, mon kapab dir se en pti lentansite ladan. Ya, mon war foutbol in balans en pe. Zot in kapab skor kat gol, menm petet in kapab en pti diferan. Kwa ki pa'n marse dan lekip ozordi? Well, mon krwar nou tarde antre en pe dan zwe. La nou war premye tan, nou en pe par deryer, en pe slack. Me selman dezyenm tan, an menm tan i vini, trwazyenm tan, nou konnen, tou le tim lafatig in antre en pti git, mon kapab dir ou ki rezilta, mon krwar in tonm en pti git koumsa. E ganny eliminen la dan sa semifinal, en pti pe dezapwentman dan kan? Well, kapab dir wi, wi, totalman normal, me selman dan foutbol, I mean, dan spor, i annan gannyen ek perdi. Malerezman, bann la in pli sanse, in pli meyer, zot ki'n ganny laviktwar, ya. E dan dezyenm match semifinal ant Real Maldives ek Sorry, match ki ti zwe touzour kot Beach Soccer Arena, se ti lekip Real Maldives ki ti fer viktwar 4 lo 3. Dan match semifinal Real Maldives kont Sorry, toulede lekip ti'n desann avek determinasyon pour rod en plas dan final. Premye gol sa match ti antre dan 5yenm minit atraver Barry Marie ki ti donn Real Maldives lavans. Marie ti pou gard lavans son lekip ler i ti pou met en dezyenm gol, zis 1 minit avan premye tyer ti terminen, ki ti fer skor li 2-0 dan faver Real Maldives. Dan dezyenm tyer ti pran 7 minit pour annan en lot gol, e se ti pour sa lekip Maldives ki ti ganny skor par Marlon Rose ki donn son lekip en lavans 3 gol lo 0. Zis 2 minit pli tar, ti pou annan en katriyenm gol pour Maldiv. Alafen dezyenm tyer, skor ti lir 4-0 dan faver Maldiv. Dan dernyen tyer sa match, keksoz ti pou sanz en pe. Sorry ti en pe pli determinen. La ti pran zot segonn pour skor zot premye gol par golkiper Nathan Victor. 5 minit apre, Sorry ti pou skor son dezyenm gol atraver en free kick leve par Grady Auguste. La skor ti'n ariv 2 lo 4. Ti pou annan zis en dernyen gol dan sa rankont ler kiper Sorry, Nathan Victor, ti fer konte son dezyenm gol pour son lekip, ki ti fer skor lir 3 lo 4. Me sa pa ti pou ase pour donn son lekip laviktwar. Alor, se Real Maldives ki bouz dan final, kot la i pou zwenn klib Stormy Taka. Mon dekrir match en pti pe entans o dernyen ler. So, sa tim i nwar, i bezwen leve. E nou, nou krwar nou konfortab lo sa skor. Foutbol i koumsa, in vin entans akoz nou ki'n fer li vin entans. Nou ti kapab forseman kontinyelman met lentansite nou osi dan foutbol, nou deside desann nou lentansite e sa tim in ogmant pour li. So, sa skor i reflekte sa. Nou, nou bezwen zis koriz sa bann pti fot teknik koumsa. E mon krwar nou en lekip ki ase eksperyanse pour koriz sa bann pti fot. So, pou fasil li. E final, ki mannyer zot pe al pran li la? Final nou pe al pran li parey nou abitye, akoz nou annan en pe leksperyans dan final. So, mon krwar sa game i pou enn ase entans, akoz sa lekip li menm li osi, i byen koni dan beach soccer, i annan bann zwer ase akrobatik. E nou, nou bezwen zis fer sir nou vin avek en bon sistenm ki nou kapab counter zot bann latak ki nou kapab fer pour nou marse. Match ozordi ti tre byen, me selman, mon pa konnen si lokazyon, bann manrmay in tarde antre dan sa match, de premye tyer, nou pa'n zwe parey nou labitid, e by the time zot in realize zot in antre dan zwe, malerezman in tro tar. Dan basketball, yer dan kad Lig Nasyonal pour bann zonm dezyenm divizyon, lekip AB Boys i fer viktwar dominan lo PTL Thunder dan Victoria Gymnasium. Skor final sa rankont ti termin 74 lo 50. Dan Basketball National League, AB Boys dan ble ti pe zwe kont PTL Thunder, e la sa rankont ti konmans dan faver sa lekip Was Mahé Anse Boileau, AB Boys. Toussaint lo kontrol, zoli pas, Keshid Léon i zwe direk pour Shane, 3 pwen byen kadre dan basket. PTL ti anvi lespas, zot pa gannyen, zot panik, zwer AB Boys, Trevor Toussaint i al direk anba board e osi fer konte. Me PTL ti annan zot moman osi, Akon pa reisi lo son premye lesey, boul i tourn dan son lanmen, sa fwa si i fer sir ki i mete. Me zot problenm mank basket ti la, menm apre ganny rebound, e sa i permet sa lekip ki sorti Anse Boileau sorti pli for dan sa premye tyer, lo skor 15 lo 11. Lo ban, menm si skor pa ti lwen, zot ti pou bezwen adres sa problenm pour fer sir ki zot met boul dan basket, me pa obor. AB Boys zot ti annan pour kit zot match parey. E wi, sa lekip Anse Boileau i ankor pran keksoz dan zot lanmen pour ouver skor premye dan sa dezyenm tyer atraver Trevor Toussaint. Me vitman apre, PTL i konstri, Lajoie i esey al li menm, i manke, rebound, boul i reste pour zot, Farabo lo target. La nou ti krwar PTL pou konmans met en lanmen pour graponn sa tyer, Georges i aranz pour son konpatriyot, e li osi i fer konte son 2 pwen. Vitman apre, AB Boys i reset lespri, Payet i ouver defans, Léon i fer larestan. Sa bann letan, AB Boys ti lo 21 pwen, zot oponan ti lo 15. PTL ti ase for lo rebound, e sa ti rebound ofansiv, kot parler sa ti permet zot fer enn de pwen, me lo kote rebound defansiv, keksoz pa ti tro parey. Zoli entersepsyon la par Chano, AB Boys i tourn lo latak, la legzanp, zwer AB Boys, Ibrahim, i rat son premye sans, lo rebound, i tyonbo boul li menm, e la i fer konte. Dezyenm tyer, lekip AB Boys i totalman dominen. Zenn zwer talante Keshid Léon i montre son lafors, Islam, dife dan basket, skor la, 38 pour sa lekip AB Boys, PTL Thunder ti deryer lo 21, savedir en lekar 17 pwen. Trwazyenm tyer, la menm si lekar ti ase gran, me dan basket keksoz i kapab sanze ase vitman, AB Boys ti annan zis pour zot reste konsantre, e la tandis ki zot oponan ti pou bezwen rod fason pour penetre defans AB Boys, e sa ti pou difisil parski zot ti pe met presyon partou e agresiv osi tou. E fodre osi note ki zot ti pe sirkil boul vit, zis par bann enn ou de latous. Mouvman Leon i konfiz defans sa lekip Pointe Larue, zwe pour Payet ki fer son 2 pwen konte, 7 minit pour sa tyer terminen, 3 pwen, e skor la ti 47 ebi e 30 PTL. Lo kote fast break, sa lekip Anse Boileau ti rarman rat target. Demain Noiro i zwe vit, Payet i fini aksyon. Trwazyenm tyer i termin lo skor 60-38, lekip Ebi Boys touzour lo kontrol match ek en lekar 22 pwen. La mannyer zwe ti pe deroule, ti pou vreman difisil pour vwar sa lekip Pointe Larue pe arive pran viktwar, me toudmenm ti annan ankor en tyer pour zwe. Lo kort, lafatig ti'n petet konmans fer letour bann zwer, zoli pas, kas defans sorti kot Waro, Ibrahim pa kapitalize, e lot kote kort osi, paret ki ti annan en pti problenm lafatig menm, zis parey. Sa fwa si Richard i fer byen e asiste Fagabo ki lib ek basket, e la, wi, 2 pwen. La ek sa dernyen lenerzi reste, Ebi Boys ti still dominan, zot aranze, zenn zwer Kyle Horace i fer fini zot latak. Sa ti zis ase, Ebi Boys i fer viktwar 74 lo 50, savedir 24 pwen lekar lo PTL Thunder. Ekip nou en tim, nou en fanmir nou tou, e nou kontinyen lager pour ariv dan final. Desann nou afann, fer bann tim zwe, nou gannyen, nou mont Anse Boileau ek viktwar, parey labitid. Menm nou perdi, mon vreman kontan. Mon fer pour mon tim, kanmenm nou perdi, i en leson pour nou aprann, nou travay lo la. Next match nou pran ze pour nou fer li. Aksyon basketball pou kontinyen demen avek en lot match pour bann zonm dezyenm divizyon. Match ki'n progranmen demen pou ant Anse Royale ek Saint Louis Saints e pou konmans apartir 5 er edmi apremidi. Lot sport par lekip ki lo progranm demen i volleyball, sa pou dan kad aksyon tournwa pour Lakoup Federasyon. Lo progranm demen i de match. Dabor 5 er edmi lo kort A, Saint Louis Bombers pou zwe kont Premium Cobras Ladies dan match fanm. E 7 er diswar dan match zonm, Airwaves pou rankontre Survival. Sa en match osi pou zwe lo kort A, Palais des Sports. Touzour volleyball, bon nouvel pour bann fanatik sa sport. Apartir demen, SBC pou anmenn ou an direk bann match Nations League pour bann fanm, mye koni konman VNL. Lo progranm demen i trwa match. Dabor 8 er bomaten, Lanmerik pou zwe kont Tirki. Apre 1 er apremidi, Ikrenn pou fas kont Repiblik Dominiken. E 4 er edmi, Belzik pou fas kont Itali. Tou sa bann match pou an direk lo SBC 3 ek SBC Plus. Nouvel Sport i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.